¿Te ha pasado que quieres aprender una profesión y nadie te quiere enseñar? Preguntas y preguntas y solo te quieren vender cursos. A mí me pasó lo mismo, por eso creé Vamos a Soldar. Me gustaría enseñarte desde cero todo lo necesario para ser un buen soldador. ¿Y por qué confiar en mí? Y suscribirte. Te cuento. Llevo 10 años soldando, empecé en Ecuador, aprendí y perfeccioné mi técnica en España y actualmente trabajo en Alemania, en una de las empresas más grandes de Europa. Te voy a enseñar todo lo que durante años nadie me quiso contar. Ayúdame a llegar a los 10.000 seguidores y partimos desde cero hasta un maestro totalmente gratis. Así que suscríbete y dale me gusta. Comparte y guarda este video.